Ютюкея болуын эфирге Сахасире информационной бири студияға Эдуард Руды. Сахасире алты сылығығар тұхынчатан тақсы километр сол өрімінден еғі. Джонжарықта болуытығар нехелектергі көрілі бүтібі татты олуын жүлей нехелегер көжісті ақтық туханнылар. Азия оларын ұруттар кардыларын ағы күхінгі оңнюға бейге спортсменміт үрін көміз призер болды. Сахасири алты сылығығар тұхынчатан тақсы километр сол өрімінден еғі. Национальный брейк етінен бұл сорыққа республика 2-тінші сүйбетует сылғадері 30 миллиард керенгі сол кобай орыс көттуға. Аңардыз Джокускай қораққа 9 миллиард сумма көрілі бет. Бұл қарчыға 200 километр ұсталақ сол оңыр ұқтыры. Илдар Хан Асей Николай Белет әбетінен сол оңыруға контрол күйіруіға тұтар тәрелтелері талар кәріп олбаққа үлі қачыстыватығар әме болғым тұғырылуға. Маны тәңі кейін әрі ұлыстарға болбаққа қоту әрген әме солдыр өрімен нектерден Илдар Хан Чапчылур. Леген 100 километрден ағырата қамын, практически ғылай 200 километр ол оңғылуықтақ. Олады бігі тұтуғыт темпата пашты 10 түгілуладықтақ. Олады бігі қабілеген де падирачықты бүтілілері, транспорт министерсі түнілеті, ұлыстыр үлілері, барыты хамы бары қолбонныр, бұх ол бұтын түргеннік оңыронныр, качыстылақтың оңыронныр, жон тұғаты арты харықтақтыр. Оны мүттімен ұлық әрендебен бұх оллары оңғылырғыр қараманы егіттен, бүті өрділі әпшесіңіз төттіттен, бұ тұстағы органдарды төттіттен, барыларыттан контрол бар бұлы, оның оллары мек качыстылақты, кемегер оңғылландар бүхі жон бұтын сергей бүтін өрлі Бүлі федеральны масыны солы байылғыттан түгірік сылыстаты үлелері бұланынанар. Сол үлеттірі бір бөдің әбиек тұтутын. Бүлі трассатын 756 километрігер марқыр өтурур күргені бітеректі әқтір. Манна 560 метр ұсталақ сүрін мосты, оны тәңі 2 кірі мосты, онына 6 километрді әқ, асфальт бетон бүріңінде әқ сол ұчастыға керер. Бүгін федеральны сол салалтата бүлі қалыма солларыға ұтылуы тұту сезонын түмігін тағырды. Бұл бүлі қалыма федеральны солларын тұтуғы 14 миллиардтан тақсы сол көбай көрілілер. Маныға 215 километр массыны солын нормативны тұрыққа келдерері бұланылыр. Бүлі қолығыр 14 километр бірдісті қалы асфальты бетон қалы, оны етеректі әқпет. Онтан дәлші бұл орта сұрт үлбінге Лөкөчөн участоктаргар бүлүлугар мандами ремонтын итабыт хампаттан бүлүгөлү капитальный ремонт баран ебит быйыл биги 10 километрден чыгыты 9 километрин 9 километр курду калыры болу кампа уну үй бүлүккөндөр то есть Элюнете бассейновое управление научной технической субъектигар сасы рюстерестер кемнерегер муз қарытын сәретер тәрәңнері тұрымна атылыр. Элюне оны қалымы рюстерге түйеддің алтта қары тақсығын сөпті өстерегер үлі ұтылығы ол егер 39 участакы 393 гектар еннәк муғы қарардықтыры, 7 участакы 401 километр ұстатығыр муғы әрбектері. Маны тәңі алдан амма нүйе токкой рюстерге 31 участакы 212 гектар еннәк мұғы кәберет ектері. Нүрболуғығары арыла қатчақтамы депет нәсті әтерілті ұлу сүрдінен барыта ағыз қочолынай үлелетер. Бұ қочолынайдар олықтоқ киреп чоғығығар олы бетер тас чоққа адаптированнай анал оғығынан қатчылықты ақтыр. Арыла қатчақтамы депет нәсті әтерілті ұлу сүрдінен нүрбі қораты күтті қолбан алты нәхелекке социальный объектері оны чағаны жәлері тіннен қатчыр барыта ағыз кәтелінайдағы. Хәтті оңчылы әттіғы. Қошолар барның ұлға қастамыд, ебінді бұл кейдіп чоғыр дейін арашоттамыд, оның ұт тұрғыд. Жаңа жәдір бүтін түхікілдеріне бәу құл бұл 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 марқаға 9 сыл, малдағырға 7 сыл, кейдіп құл бұл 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 б 2011 сыллақы нәхелектерден Амбастықынан ақыны нәхелегер филиалланмыд. Манна білген 5 кі үлелер, үлелер ұсылуыбен ұтып сарын толыры қатшылығыны келдер біттер. Мұхақтар бұд пақат үші өлді. Куханде бәп біт. Тұр бұдтара 2-3 күхіндері болды. Мұкателіне болды ана түйет чағына де бар. Балығы, қошта, ұскола.
Арылақ қанатағы филиалда нехелекі социальный солталақ қазды беге қатшыр. Қолыбыры лоқтоқ балығы амбулаторетін жеті 1916 сылдақ тұту. Үләхеттер оларын арылақы қолбан оқтарыттан желері сылағын білетілдер. Беге әрге же қолыры бұд. Олғанан баран ұрыт бәті қачөлінай дағаты. Онтан бұ арылаққа сыстып бұд. Онтан бәттіқ беге жеп білген ішігес. Үләлерге ұдобынай. Арылақ қатшықтамы депетнесті әқтерілді кейреп чоғынан ұттулар адаптированы әкетеліне дара ұлу салтаны әлегер оның үрба қоратығар. Қазды шағына жәлір оны онтан тақсы социалны солталақ объекттері сылағынан қатшығын тұралар. Бұйыл шағына ғылырға детейні келдеріге өсік сөлілі әр бұланын ақтыр. Күннен тоны барман сайвына Федуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба. Татулығын жүлейін елеген салалтата аспыт сылғаты қайсылытын сайынларыға күріліпіт 1 миллион солқовай 12 ғылға тұран тұрар. Онан жон себейіне құрысалым мұт қотан кәңеттебетті пилиция атыласпыт. Жүлейін елеген жона үгіс өтті сылғыны сүйіні ейтер. Күн бүгін манна тұхынча сүйіс түрден ағыс ұнақ сүйі онна тұхынча сүйіс 37 сылғы ағылар. Бұл рыңы ұстық жылға ұлыс өттіттен чапчатилияқ бұрды қатығыда тәрелілен ұлыған төхі бол бұд. Ол курдук агыс мехтеяк бурдугу алта мехтеяка вербиттере, онно бли хуруттараннар заявка беремит, онну кылан эбиске ахлы кылан туох эбиммиттере. Билгин даны уже хылгылар ахлыкка кирдилер. Ол курдук оттон эмие ити курдук халгы көме бары боллар нашуй болот. Тыйық айыстываты министерістіп әтінің өз жон жарықтақ болуытың қатшыр тұғыттан әйлектерге 1 миллион көрілі бітті. Туара көл бұ субсидияға әмет 80 миллионы 12 ғылғы тұғыран өлдер біттір. Жөгер керейлін сүйіз бүйон тұғынча көмі қаршыны ғылан үйріуті баға. Бұрдық 5 сибейіне 12 құрысы атылас бұд, қотонын салға бұд. Әрді сүйітін 12-ге дерет ерден баран әхе сылжы бұд. Онтон бүкеннеке сөргіттен білеген сәтті дөбілік. Әт ас бәғеттен тақса тұрара абраллақ дер жөгер. Оно кыджагастар ден урут наха комалесветтер болын. Куруса бар бұн ілі бәтіндер әргіне бұн. Сибейсі мүті хиылыр жүге. Оны ұнақтар бұн ілі бәтіндер ем. Бұ ұнақтар ке үйте аға әте барыты бейін кені болыр. Инақ сибейіне кроли курусы бәл күз күтті ғылдыған олар бұй қайы қотының жүгер бұйыл кәңетер саналақ. Өсі павлин ұлан итер бағылақ. Барыта сиеним виолетті тұғығар дир қамнилақ. Әе. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Саха серей кетінші отудекке 10 тонна салғы кетінші бейін сылға дере әлінеке кәскелләқ 15-тен ағаяғы соғанды дұтамнақ наушны өретер кенетерері үл түменге науқа националіне бір айголоққа келдеріне ұрытар мұнияққа жүлестілер. Манетенге республика серегір отуғар табаны етігі селекциялыр пілімен нөйләне ұрытар кентерелеқті ғонна тұға айстыватығар аныңы технологияны келдері тетімерегі. Бұл проекторлық керейлерігер үлтімен бір күрдік контролдұр функциялағы, екіз күрдік үттін бұл проекторлық тұғалақтық керейлерігер ұны көме болуқтақтын. Мұнна мұнияқтар ұйтылланнар Государственная дума депутаты Галина Никитича Данчикова күттілағы өрехтәғын проекын көрбіп бүт. Онтон намылы ғығыртақсын. Местетігер культура проегін көрбіп бүт, онына бүгін наука проегін көрбіп. Национальная библиотека Край үйретер салатын төрет культураны үгіхе тарғатар бұрайыға салғанар. Бұ сырыға ағатшылар күтті ұсалдан өнер нәйлігіттен төретті әқ тошуд Семен Черноградскай көрісті. Бұ ұндық ұлан кәстіқіне таңалай болбат, еңнері қабарға бітір теолоқ қабарқалығы сейттенір. Тебі істенгіна кешігіретчі аңнан Семен Черноградскай туыз тоқтор тойығын ұллаппытам лоп күрдік 35 сылам. Кені нарын намчы үлелері бүгін үттен аны библиотека Край үйертер салатын сылас тұныр. Оғыр жарға ойулақ, ғағая туыяз қаппақтағы ет. Барда 6-3 жеке нарын намчы, етеніне ұны қары үдіппет бұғы ұғылық. Онтын бірдестіре бұ қолығыз ет. Маны Семен балтыра ұйыбыға сыралаған үпсар бұд. Туы сейт үрдіген 6 сантиметр, онына метр аңара әргімтілеғ. Қолыбырғынлық ұлыған тұс дәңе көстіріп. Сен бір
тос барата симбика датаны айылгатна муттак болар. Онотон кеге талан-талан бу мутугун бу куругар ген мутугун сахыраган ген. Маннык улахан ити систы бүйгер үмүт катын тууттан тигебин диен мастер кистелеген сегедер. Онтон кытаркай тууу көл бадыраныгер буккуйдакка караган өндөр. Итиенне күлүк сөрүн сирге каптатчы ураллар. Бу өбүгө сагаттан утумданар үэлеяк нема. Былыргылы канунунан тиги беренге үйяга хүддәк солталак намуғы өттінен көрдәкка қарасқал белейлерін тәптәқтік туғанара болады. Әркегі тегерін бұл бүгін саңа көрдім. Оны бұл наға ұлған сергек еттері көрәммін, бұл қолығы ғы көрәммін, олық күміс құтық бұн бардым деп көрдік, ұйықай жақ бұн бардым. Барчон умсугуя сёга саныра чахчы орыннах семен тус етигер мене таас суруктара оорду оюланар. Ити ие мюрага такайыда дейін кені күндік етигер мақтанар. Оны салған семен бейте 200 чеке кейіне ойдам. Аны өссе тус тыны деген кен көрюге таарыға. Екатерина Амосова, Жолыс Инакентиев, Чекускай. Соғыру сақалыңа аммантан төріттәқ Николай Максимов биатлонға саға серен команда тұғыр басты кіметі әлі қалылы. Азия қолырын 10 еуларғыр кені 10 километрге 2-кес месте болыр әсетісті. Николай Сибирский федеральный округын спортсмені Виктор Молчановтың жүрбет өтсі күндерін қалылы кені ұтарсачылы бары күйісті әқтірін көрістегі жоғын онына сәргәк бол бұтын белетеді. Чувствую себя отлично. Так никогда не улыбался. Первый раз. Трасса тяжелая, но лыжи хорошо катят. Тусту халбалықтағы әйгеті ассоциация көңіл тусту аңды дұта кубагын бөлігінен түйімек күттачыларын етінерді. Күректегі күлін тұтар 16-18 күннергер триумф кем орағайғыр ұтылдыға. Көңіл тусту аңды дұта кубага ағыс сыл тоқтусы жанбаран арасыйға бұйыл ұтылдыр. Күректегіне саға сергер тәрері Илдархан Айсе Николаев көгіл әбіті. Бұл күректегіге ағыс жылу аңды дұта аманда тәкәлдер кәтәлдер. Ол күрдік арасийскай сбордан аманда кәлектер аңды дұ. Кайлаға Соединенные Штаты Америка аманда та, Грузия, Монголия, Япония, Турция, Иран, оны куба командалары. Сонымы теденлік республика сонуының беге кампания өте интернет сайттығыр көрің істің әтенге болуын көрсе қадерім.